Битарты Вячеслав, стӕй фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хъесаты Игорь ма абон бабӕрӕг кодтой ацӕргӕ адӕймӕгты хӕдзар Узӕлд. Ракодтой сын бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркаст, ацӕргӕ адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Ныртӕккӕ дзы ис 62 адӕймаджы. Хӕдзары директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ карджын адӕмы ӕнкъард кӕнын нӕ уадзынц, арӕх сын саразынц ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ӕрӕджы сын скодтой мультипликацион кинонывтӕ аразынӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Абон та бӕрнон уазджытӕн равдыстой ацӕргӕ адӕм сӕхӕдӕг кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм презентаци. Куыстой йыл дыууӕ мӕйы. Битарты Вячеслав ма ӕркаст ног бӕстыхайы арӕзтадон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ дӕр. Куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы бынат уыдзӕн 76 адӕймагӕн. Уыдзӕн ма дзы медицинон хайад, дыууӕ спортивон залы ӕмӕ стыр зал бӕрӕгбоны мадзӕлттӕн. Ӕппӕт куыстытыл саргъ кодтой 43 милуан сомы. 74 милуан сомы та ма ацы аз радих кӕндзысты пенсион фондӕй. Ам цӕрын ӕртыккаг аз, тагъд ме ртӕ азы. Ӕмӕ ӕвзӕрӕн ницы зӕгъдзынӕн. Мах куыд цӕрӕм, Хуыцау ахӕм цард раттӕд иннӕ зӕронд зӕрӕдтӕн дӕр. Маст нын ничи кӕны, не нӕниздзинад нын хъахъхъӕнынц. Ардӕм раст куы зӕгъон, уӕд йе стыр амондӕй ничи рбахауди. Фӕлӕ адӕм кӕй ӕрбахауди, уымӕн Хуыцауӕн табу зӕгъӕд.